11 vei channa chipin thei talk show a kihoulim thei dinga phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen. Vangphat umtah in tuni studio a ja umtah educationist, journalist, social worker, engineer, scientist, chule panmun dangdang tampi neiya ja umtah Doctor H H Mate toh kihoulim khomna chomcha inei diu ahin, Impact TV Kuki Channel ve jouse chomcha khat lunglut tah a ana ve khom u hitin, kihoulimna hi ana ngai khom u hite. Pu, kipa umin tuni na phat mantam tahpi a hilai muna mipi ho jouse gelkhohna jal a nahung kalson jeh in, Impact TV Kuki Channel ho member thalheng in keiman kipa thu kahin phongin chule lemna kahin nei e. Ka kipah e, nei kou jeh u. Tuni a hilai muna hitia kihoulim thei dinga Impact TV noiya Kuki Channel platform inei u hi ipi lunggel na nei masat nam nahin seipeh thei diu ham pa? Kuki level a Impact Channel inei thei u hi kana kipapi lheh ahin na. Impact Television a hel dang hijongle, ajeh chu Lamka langa khun TC Network kiti ho, adang dang ho khu inei nauvin na. Phaipi sunga hin, Imphal khopi sunga hin, eiho a inei pouvin. Inei doh hi kei jong kana kipah lheh ahin. Adang chun, Doordarshan la, adang dang a, AIR la ibol u jongle, eiho pao a kibol u ahin na. Meitei pao, Meitei ho pao ahilou le, sap pao adang dang a ana kibol ahin. Eiho pao a kibol thei jeh in ka kipah e. Na kipana nahin sei jeh in ahin boipi a, Pu Khailun Khongsai ama jong akipah ding ka tahsan in na. Tua hin chulai muna kihoulimna amasapen ahi toh kilhonna nangman kichang phonna chule nahinkho thusim neocha nahin seipeh thei diu ham? Nge kihin sei kate. Kei hi, thengsel a sei a, Burma jui, Burma toh 8 kilometer a gamla Lamjang kiti kho a ana cheng kahin na. Chuche chu kapa jong hi KBC, Kuki Baptist Convention a pastor masa ahitan. 1963 laiya ordain ahitan na. Ama jong pension ahina sot tan, tuna damna laiyin. Hiche Lamjang kho kiti hi Kolgam jui toh kinai ahitan. Hitabang gamla a, gam hahsa tah a hung peng a hung khosa kahin. Kaneo laiyin, lekha jong kana sim nom pon. Kapan, lekha nasim ding ham, louna natoh ding ham tile, louna joh natong e kati hi na. Kanaonu joh, kei noiya nu joh chun, nangin, ka un lekha sim nom lou le, kei lekha nasimsah uvin lang, ka u joh natong nati hi. Ahile, insunga mi upa kei jeh in, kapa hi, chaga hin, aneo laiya nu pan dalha ahitan na. Sopi numei khat lele neiyin, kani khat lele min, kani nu jong chu, cha anina 65 kum a, cha anina nei hin athin na. Imphal cemetery a hin aboi uvin. Chuchu hin. Hijeh chun, genthei tah a hinkho hung kimang a lekha hung kisim ahin. Kaneo lai hinkho thusim kisei le, kei hi koima chan, Hemkholun kiti pa hi, lekha jong them intin, chule, ichan hi phante ti jong, kanu kapan jong tahsan lou, ka u ten jong tahsan lou, ka inkoten jong tahsan lou, ka gam mi Tengnoupal area jong na, tahsan lou hi. Ahivanga chu, lekha kana sim a chu, kanu hi ABC helou ahin. Dongal chanu ahin na. Ahivanga kanu hin, kanu chihna jal a, aman asei chu ipi ham tile, lekha nasim a hile, koima cha nanu, nachunga namsah lou ding. A distinction jong hepoi, first class jong hepoi, top jong hepoi, one, two, three jong hepoi, na ABC jong helou hi kanu hin. Pura illiterate ahi jeng na. Kapa chu sile phale Bible training jong ana bol a, na. Pastor ana hi a, ordain jong ana hi a, KBC a kum 30 pastor na natoh ahi a chu na. Ama chu nahen ana hi. Pa hele, tua nu le pa min jong nahin sei thei ding ham le? Kapa min hile, retired Pastor H Holkhojam Mate ahi. Kanu hile H Deihat Mate ahi. Kanu le kapa min chu sopi pasal gup kahiuvin, kei hi upa pen kahin na. Athumna pa hi aneo laiyin a hinkho ana bei tan. Pasal nga hi kadamsel uvin tun chan gei kabonchauvin kajinei uvin. Toh mun ti chu government service mi hou jongle. Ken natohna kabolpeh ahin, kei toh hi mi ni katong khom in na, mi ni toh, mi thum in katong uvin. Adang ho hi mun chom a tong uve. Adang mi ni hin na, chuchu hin. Hitia chu, numei sopi li kanei in. Kasopi numei li ho hi, khat Tengnoupal a jinei in, khat keima khu LC Mall a na, anina nu hi jinei in, athumna nu hi Moreh a jinei in, alina nu hi, khat Tuilumjang a na. Tuilumjang chu Churachandpur district mama a jinei in ahi. Chu chan chu hin, kaneipi hi le, Touthang chanu hin na, H Kimjalam Mate ahitan. Tila chu, Kimjalam Touthang chu, H Kimjalam Mate ahitan na. Chapa khat le chanu li kanei in, kachapa tahpen hi ahinkho bei tan na. Tun chanu li kanei in, kachanu li hi atahpen nun tukum pawl 10 exam, matric exam bol in. Anina nu hin tun keima school a ko sem in, abana nun gate sem in, aneopen nu hi pawl 5 class 5 sem in ahi. Chu hin, lekha kana sim chu kanun, koima cha nachunga namsah lou ding ti a chu, chu kana kimel chih khenkhen a. Ipi a pang ding hung kihelou. Hoiya, ipi phachom a lekha kisim hung kihelou. Inu ipan simsah jeh le, igol ho school kai a kikai hin na. Keiho khang a chu lekha sim kipatna chu kum 8 a kipan ahi. 8 years ihi a school hung kikai pan na. Numa numa hi, da lin kilin ta chu. Ti chu hin. Asa kan sim a. Ahile, lekha hung kisim sim le, pawl 8 lang hung kipass la chu kum 18 lang kihi ta na. Tulai le, jinei ro tau chu gol ngoi le na. Ahile, kathim poi katia, kahung kihetdoh phat na, pawl 5 kakithah pat kit, class 5 a admission kakibol kit a. Class 5 kahung kithah pat kit le. Class 6 kasim khompi ho, in phah thei dinga chu, Churachandpur Disang to, golpa Lunminthang kanu lampa khu na. Ningkim jipa khu. Amaho loi to khun class 1 kan hiuvin a, kin, kakithah pat jeh a chu, PU science kan chai hi aman MA ana chai tan ahi. Chuti bang chu. Ahivanga chu lekha sim a. Constantine in lekha simna hin age balam poi ti chu kana kimel cheh na. Tahin. Tuni chan geiya 62 years a kivanga lekha kisim sim jing. Keiho student ti hi kom na, oja hin chung chu na chu. Research kai tu bol jing. Ti chu hi education lang, environmental problem lang, na, educational problem lang, scientific problem lang, na, social problem lang tahi. Research kai tu bol bol kuma lekha ka jing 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 ahi. Chu hi kan sei nom. Kipa um lheh jing e pu, mi jousen jong itobang insunga kona hung seilen nahi a, itobanga lekha nahin sim ham ti ho jong chu na, ahet diu tahsan aumin, tua hin, panmun chom chom tamtah, anjong chu kahin minphah tan na. Chuho nanei hi het ahahsa in, ipi ti nakimanchah ham ti ho hi, neokhat nahin seipeh thei dem? Kei kimanchah dan hi na. Lekha value kan het phat na hi na. Pathen ma 1975 April tarik 20 a kahung pengthah phat na hi na. Kei hin lekha sim value kan kihetdoh phat na hi. Phatcha lekha kan sim chu. Service jong government junior high school a headmaster eikipe chu na. Chuchong chu don talou na. For example a, LIC a jong assistant administrative officer jong kakijih doh na. Don talou. Nera. Tup khat kanei ta chu. Ahile. Hita chu. Delhi a Safdarjung Airport a khu aerodrome officer jong kakijih doh. Chong chu kei ban tah a mu pa chu, Jain ho, Marwari gollhang khat ahin na. Ama chu offer kabol ta chu. Ken kabol nom khat chu Pathen kadoh ahile, Jeremiah bung 33 chang 3 khu isim ahile. Pathen in, ami Israel te koma, neihin kouvin, keiman nadonbut inting na. Thil nasa, thil loupi kiselguh naseipeh inge ti chu. Chu koi phat na chu kei jong Pathen ha but a kabut a ha, Pathen hadoh a kadoh le. Kei chun Bible kana sim nom chu. Keiho khang a chu PU Science chai ahile. Direct BD kisim thei chu na. Kapa Pathen natong ahi jeh a chu, kanaote la Bible sim uvin kiti le. Koimacha Bible sim nom umlou. Kanao pasal mi li hi na. Bible sim nom kiti mong mong chu koima cha um talou. Pa keima hin Bible sim ding tam kati le. Pathen hin nang kakouna chom nahi na. Bible sim dinga, kalhacha dinga, hiche lampang kathujil dinga kakou nahipoi. Nang kakouna hi Hemkholu na chom beh ahi na, atin. Chuphat na chu ken, o, chu chu le ta. BSc kachai a, MA, BE kabol kit a, kachai a, MSc kabol a, MPhil kabol a, na, PhD kachai a na, ta chu. Kathepna kachihna ho hi, Kuki nam society ding hen lang, Manipur a ding hen lang, India ding hen lang, vannoi a ding jongle. Pathen in lhohchihna thepna. Themjilna hi vah kidang thum um ahin na. Wisdom, knowledge and skill kiti hi um ahin na. Chang thum hi hoitah a adjust bol a, manchah a. Outstanding service, outstanding achievement, outstanding performance hi contribution hoi na. Ihinkhoa nei ding ahi. Hiche neilou a le history create kibol theilou ding ahi. Kithi jongle, thi thei talou dinga na itoh doh lou a le, mihem khat hina ipi lom lou ahi ti hi kahin geldoh ta chu. Chuphat na hi. Pathen in 24 hours pi sunga hi, 6 hours hi kaimut a, 18 hours hi brain work toh physical work kabol chu. Koimacha jo hilou pi chu. A Kuki ten, kei natoh hi hethem lou jeh uva na. Mingolpa, ipi bol ham, ti chu na. Mi vaichapa, iti chu na. Ava vaicha. Ahivang chu kei dinga chu avat mi cham lou. Ka Pathen ahua ho. Hera. My God is so rich, even though I am very poor na. Kei ka vaicha lheh vang chu ka Pathen ahua ho. He can lead me to everywhere in all over the world na. Vannoi leiset pumpia. Anop nop na eipui chu. Ken sum kanei lou pi chu. Ti chu Pathen natoh chu. Thilpha kabol jeh a Pathen in na. Kapu kapa na mu kha lou, kapu kapa chena lou a. Kanop nop a Pathen in eipui chu na. Ti chu, ti chu ahet lou chu. Kipa um lheh jing e, Pu, pachatna um lheh jingin, lolhinna sang tahtah nanei vanga, nadalhah a chu ho jouse chu Pathen kouna joh nangai a na, kigotna nanei ho nachunga kipa thu avelin kaseiyin. Tua hin, panmun tamtah nanei ho lah hin mi ho hin scientist a naha het pen uvin na. Scientist iti le lam chom chom a scientist aumin, nangma scientist hina hi ipi lampanga ham chule, natoh mun, na designation ipi ham nahin hilchetpeh thei diu ham? Kei natoh hile na. Pathen in 1989 kumin, 88 kuma scientist na kahin toh pan ahi na. ISRO noiya na. Junior scientist a kahung kipat hin tua hi grade D kakai tan na. Ka pension nunga jong hi grade P P na lai chu na katoh toh jeh ahi na. February 20 a chu grade D promote bol uva in kou uva Delhi a pakhat fogging problem chungchang kabol chu na. 24 na chu kahin submit a kahung kile chu. Ahile tua hi thil khat kageldoh kit a. Ka thilbol u chu biodiversity chungchang themkhat atongkha kahin hetdoh intin. Tukah jong hi sun le jan a kaboipi a na. Tua hi jing le Delhi kajot kit ding. Kijin le ka submit kit ding, ISRO office a na. Jan lang le speaker hall a kakimanchah kit ding. Pathen leng kile ding kahin. Pathen in 1989 kumin Albert Einstein limin in eikimupin, kajan mangin na. Hin seidoh ing kate na. Kuki ten hemo behseh na. Kei hi chung Pathen laiten kahi ta lekhabu khat jong kajih ahi na. Chule gava thilmu guilhung ho ta lekhabu khat jong kana jih chu. Ka golhan lai a na. Chu chu kamo jih jih lou pi chu. Pathen in thil musah chu kei. Pathen koma kana thum le. Jeremiah joh a kasei, bung 33 chang 3 a na. Neihin kouvin keima nadonbut intin thil nasatah a, thil loupi kisel gu naseipeh inge tia Pathen asei chu. Hichu hin. ISRO a kaum lai tan, ISRO noiya na katoh lai tan. Research ha, bol a kabol le. Ni thum jong ni khat kana hisa, an jong kana neh lou na. Kagunchu dan chu kati. Kapat tho behseh a golhan lai. Chubanga mel hoisel, ngouset, sam jong tama tam na. Mi hoisel pa chu, kagop set jing. Hera. Katahsan na jo lou ta chu, kathilbol chu val tan na. Ajeh chu kei hin. Kol ho, kateh le chu. Kol hon, lha thum sunga research paper khat le ni achai uva le, ken nga beh kachai le ta kabol le. Kachai tho chu. Kathi jongle Hemplun lekha asimin, lekha ngailu behseh jeh in, alekha simna na thi tai kiti hen na. Hichu kadei chu. Ju don in akhamin na. Akidon lih tai ti chu kadei lou chu. He ran. Hia chu Pathen in, hicha chu kanatoh ding field di Pathen talent in peh chu kahin sei di chu. Pathen in, Hemplun, hungin, kanga tin. Kamanga hi, kagollhan laiya New York khopi khat vei kapha chu na. 85 laiya hi. 89 kum chu chia kamang hi. New York khopia hi kagolpa toh, English gollhang khat toh. New York khopia hi kakikoi hon a, kakihoulim hon a, kache pat a hi. Building den 30 sanga khat lampa mam khat a hi in kou chu. Akhut ahin jah uva, Hemplun, Hemplun tin kou le, kei jong chun, "Ei ta. Chulai tah a sap gam a hi koi a kamin Hemplun tin kou ham," kati chu. Kalung bei ni lou in kou phat a chu kei jong kaloipa ja, "Khongai terin, wait, somebody is calling me," kati na. Kakile hile. Kei sepu khat kamu chu, asam chan a sao khat. Jong, kati chu kagavet le, "Come, come, come. Kneel down before me," ati chu. Kanga hung bohkhup in ati na. Alim kavet le Albert Einstein lim a kamu. Ken jong, "Hepa, nang Albert Einstein nahi mo, father of modern physics nahi mo?" kati le, "Hi nge," ati chu kamanga chu. Na. Oh. Ahile, ipi ham seipeh nom hepa kati le. Kanga hung delsun phat hi kaboh nahi, natoh ding natham ding. Kangansei ding nahi ati ta chu. Chupa na kei jong kamanga chu anga kadilsuh le. Akhut jet lama hi kalu ahin ngap a, kachunga ahin ngap a na. Nangma themjilna lam ma research nabol ding. Hiche lama hi keiman kahin panpi ding. Education lama na. Vannoi hera, world eminent educationist a nahung pan ding ahi. Aban kit na science and technology a research nabol ding. Keiman kahin panpi kit ding ahi. Lekhabu hiche, hiche, hiche najih ding na. Aban kit na socio economic lama jong, social lam hen lang, economics lam hen lang, political lam hijong le. Hiche lam panga jong research nabol ding, lekha najih ding. Na. Chujouse hi nabol a le kum 20, 30 hung lut ding ahi ati chu. Aban kit a eiseipeh chu, alina eiseipeh chu ipi ham tile. Ornithology kiti ju le va lampang simna khu na. Ornithology lang a jong, kholgilna natohna nei ding, research work nabol ding na. Chua chu, chupa chu asei phat na chu ken ipi kadonbut ham kamanga chu. Hepa kei, PU science chan gei biology kalan, BSc a pat na physics kala ahitan maths ho pon na. Ju le va, sa le nga ho, vannoi a ho, amin kahesoh poi. Nagel thei a le lungset tah in hiche withdraw neibolpeh in kati chu. Na. Bol in kei kaum nai ti chu chuang chu. Ahile chu chepi leng. Atua National Geographic lah a. Na. Gamnoi lah a va le le a net va. Research bol ho khu, sapte ho khu. Chua tabang khu kahi kit ding ta chu o, nangte ho. Ahi chu ngai, katao tauvin, hichepa chu neile lhahpeh nang hepa. Hiche chun, hiche nasei thum chu tong katin, na. Literature, education, science and technology, social work lang, chule lekha jih lampang jong, journalism lang na. Hiche lang pa jong hi, tong tang kate, ornithology lampang vang chu hepa, nei ngaidam tete in kati le. Ahile le, chuchu nangapchat talou ahile. Arang sisi chu nabol ding tai. Tua pat anti ta chu. 89 na, June chu. June lha. Tua pat na, kum 9 ahung lhin chat le, napu napan amu lou thil kahin peh pan ding ahi. Akum 10 ahung lhin na le, napu napan achut kha nalou gam a pat na, achut kha nalou gam a, kahin pui ding ahitai, keiman kalhonpi jing ding ahi, anti chu. Ipi hile kihelou na. Eiho imang tabang chu mi vaicha na. Thinglhang kuthoh vang kipeng kol ju ya na. Heram. Lekha kisim vang chu. Ahile cha chu jingkah pung 1 makhai don chu kamang chu na. Kahung khah le pung 2 makhai ta. Kahung khah chu kakigel mang jel. Lekhabu chi chin ji nati ho chu ken jong kakithor a, ka diary a hi amin chu kakivan ji ro. Na. kivan jih doh a, chapter hijat reading ti ho, abon a kakijih doh a, kakikoi ta chu. Kanunglut le kimu thei talou. Chua hi, napu hung kitho doh in tin kapa hi na. Kanu hung kitho in tin, thinglhang langa chu te so pung li a kitho jui ta chu. Mei an ti hon. Chua kakitho doh a, kapa koma hi, He pa, mang kidang tah kanei in. Ipi mang hitam e, ti ti ai ti kati le. Oh. Pathen in nakimupi chu me. Hampoh louvin Pathen tong tong le chu, lampi khat thil khat angam na ta ati chu. Ahi chu sei koimacha koma seidoh lou. 1989 lai a mu kinei pa chu kan chepi kan bol le. Kuki ten la mingol, mi vaichai tina. Kei la deu lou, te te bol bol kom na. Kan bol, kan bol le, tua hi. Hahsat vang genthei vang chu kidang ta chu. An ne lou tui don louva, i lekha sim lai a jong, i nu, i pa la mi pastor me me a lo, na het chu me, KBC a kipat lai a 80 le le a san na. Pension langa chu, 99 langa pension a chu, 2000 ham khat a san na na chu. Cha chu chapang hi a chu lekha i sim sa oya na. Patang. Keiman a sum ka de tuition ka bol a private a na BSc ho, engineering BE sim ho, diploma sim ho, angka physics, electronics ho ka hil jui a, ka ki support jui a na. Ta chu ka bol. Ka le, kan kuten sum in that thei lou kan le, ni thum chang en ne lou a kam jui chu, ka mitlhi lung tul tul a hi lekha ka sim chu. Chan dia chu ka thohgim chu, ka thohgim na helou chu, tulai na hon nom na sa va lekha na sim u. Thohgim jong he phalou, ahivanga lekha na sim nom lou pi chu na. Ken kana thohgim dan chu, ichan dia chu kana thohgim ja, chung Pathen in na. Ka toh ga le, gam le nam a ding. Kuki chate dinga thil jat, thil pha jat ka bol um ti ho het thei lou pi chu eimi ten. I gam u, Chandel a mi jat kan sim doh um na. Chandel district a. Tengnoupal district a jat kan sim doh um. School chapang na, oya kong pana. Kangpokpi district a jat ka sim doh um. Phaisung a jat ka sim doh um na. Keithelmanbi langa jat ka sim doh um. Churachandpur a jat ka sim doh um. Ka school ka phu kal si kum 15 ta chu. Nu le pa neilou chaga. Ahilou va le, mi genthei. Genthei hahsa ho. School chapang ja kun 50 chang ka nei vanga khu, 150 ho khu free a ka kaisah chu. Chu ka Pathen natohna hi chu. Sponsor ka bol ta chu keiman. Kin mi a kona sponsor thum lou, keima jon. Mi vaichapa chun, mi ho free a lekha ka simsah chu. Chu pi chu Pathen phatthei boh chu me. Chu hi hethei louvin ti, eimi Kuki society a dinga, future pillars ho ka sem chu, hethei lou chu. Chaga genthei meithai ho ka kotua na, ka bol chu hethei lou chu. Ti chu charity work, mi dinga thilpha ka bol chu Pathen in, kei lungset a na. Phatthei boh chu, ahi chu helou. Achule, Manipur a ding hen lang, inam sung uva ding hen lang, Thadou Kuki 9, 10 ho, 11, 12 ho, lekha ka jihpeh, asim diu va na. 9, 10, 11, 12 a, simmun jong kin ka jih jong um chu na. Chong khu um intin, ti chu hita. Alangkhat a, social media langa kisei kit le, nam sung kitupna dinga, politics lam hen lang, social lam hen lang, ipi lam jong le, lekha kan jih jih kom na. I phat ti hoi diu ka dei jal a na. Ka le, i chavei te, seingai lou te, mi lou chal te kan ti jui a na. Ka lung pona behseh a kan hil jui chu. Koima chun i vo thei lou chu, ahivang chu. Nam sung a hoi ding a phat ding kidei ja chu na. Hung kisei thu bou chu. A lampi chong kikopi masat a jo le ho kitang kihou jui chu. Na. Chen, chen, chen chu, i nam sung uva, pona no na kitong hen na. Ti chu, thil chom koi ta te ve. Ka hetna ka thepna ho hi ka men thei lou si, i nam sung uva applicable sisi ka men chu. I ho la men thei lou, tamtah um ahi chu. I ho la men thei lou chu, India sunga ka men thei, India sunga ka men chu. India khantouna ding, machalna ding. Vannoi khantouna ding, machalna ding, world community a dinga, aphachom lhu ka nei ho chu. Chu chu world community a dinga expose ka bol chu na. Eimi ten mi ngol a mi chavei a i koi u chu na. Ahivang kei chu thu chang khat ka sei le, Kolte le English te ho chun akilah chat chat u chu. Vannoiya thusei a kachena khu, thu kaseina khu, lecture 15 minutes jong, 20 minutes jong kabol le na. Min angai ngai nom chu. Ken jong point chat chat a kakhat a, hiche kibol a le hiti, hiche kibol a hiti na. Kaseipeh ji chu. Hijeh chun, award sanga che hijongleng, award in kipe chu. Tuchung Delhi a research bol a kiche pa, award sagi kahin kipoh chu, la lungkham lou ham. Poh khop sela kahin poh chu. Ahi chu, award chu akichoh ahi sao chu. Ha sei sei tau hen kati chu. Kei la, Saipi a chena akiching katin na. Uichan hap hap jongle, mi a phachom lou hin tin. Mi toh kina ngai lou. Ibol di, atong pa chu, itoh ding kitoh a. Mi phun phun an, sei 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 hen na ijongle. Alangkhat a, asum mu na diu, apai mu na diu, anche na diu hilou pi chu. Angol jeh uva bol hin tin, lungset um tah hi bou chu me. Ti chu ye kasei na. Thuthang, thulhem ho hi, eiho le eiho ikisuh ni. Eiho le eiho kijoh thang u na. Min hedoh le, uicha imu diu chu. Leiset chunga award kichoh thei lou pia. Crore khat kipoh nang kei jong award pi nang tin, toro thangdoh nei lou va chu min mingol. Stupid. Na kiphin doh di chu. Ahilou di thu kisei chu me. Min miching mithem toro, outstanding service, achievement, contribution na. Nei ho bou min ahe di chu. Ipi kabol, ipi katoh. Khol la khol lou. Ahet nom uva le kai nau min tin. What am I doing na? Ipi kabol am? How many books are published by me na? How many articles are written by me? How many research papers were published by me na? Let them know. And after that, if they want to argue me or if they want to say something, condemn me, no? Let them do. Ti chu kai chu. But they didn't want to come. Outside, they are speaking whatever they like, like a fool, no? They are saying that I am foolish man, but they are the fool. Chu bou chu. Ale Pu Anchova na, junior scientist a kona grade D kakai tai, nati na, kipapi na um lheh jingin, hiche simlai ho scientist hinom hon scientist a hi grade ipi ipi um am ti ho ahet nom tei diu tahsan aumin na. Chu ho hi neokhat nahin hilchet peh thei diu ham? Hai chong chong kisei le na. Ahet them lou um kit nalai chu eimi ho. RBI a natoh a le example nahin peng kate na. RBI a khu grade A a kipan chu. Grade B, grade C ta kaltou chu. Na. Scientist a jong chu junior scientist nahi le grade A a kipan nei chu. Nera. Abana promotion namu le grade B. Abana promotion namu kit le grade C. Grade C nahi le alen lang them nei ta chu. Na. E a kichai bou chu. Grade hi nga bou um chu. E chu asang pen. Asang pen. Alam ho bang chu grade E chu na. Chu ho hi a salary la kikhi am? A salary kikhi le ta hu ya. A salary e jong itoh lai a chu. Tu, 1,25,000 ho na. Hichu grade B langa, grade C langa hi, ne ram. Hichu ta chu. Hichu hin tin, a grade dungjuia a salary jong kikhet hin tin na. Amaho hin grade A, grade B ahi a kati le, ahethem lou ma, ipi pa ma seu chu. Chule scientist jong hi India hin organization ni bou nei u na. Mipi hethem ding sei kate na. Defence Research Development Organization, DRDO. India te defence lampang. Galvon sem di dan, iti kiven di dan na. Hiche lampang hi. Kalam in ana mopohna chu, Agni Prithvi ho ana semdoh chu na. Kalam hi keiho ISRO a jong, keiho toh lai a chu ama jong, alina, ilamkai u chu. DRDO jong po, ISRO jong po chu. Hijeh chun Prime Minister Scientific Advisor ana panga, ajona India President kai chu la na. BJP khanga, Atal Bihari Vajpayee ji khanga na. Hichu hin. Hijeh chun space langa chu le Indian Space Research Organization chu na. Vanthanjol langa. Iteni chu organization ni inei ve. Chu na chu, iteni chu boipi chu le. Defence langa khat toh na. Space langa khat toh. Ai, vanthanjol langa. Communication ti nei chu. Space langa tua India ten Chandrayaan kum khat ana kilha rong chu keiho khanglai ana kibol ta chu. Ne ram. Kum ja lam khat ana kibol a chu le, kum ja lam khat chu le, launch hung kibol chu vanthanjol a na. Satellite kiti chu semthu leiset ti nei chu. Na. Chuchu kisem a, a guarantee kipia, Vanthamjol a soldoh ding. Ipi dia chu, ipi phama chu Vanthamjol a semthu leiset chu kisoldoh ham, tile. Communication na man ding chu. Ahi chu a chu ipi pham jao chu. Aning ka kisei le tam behseh dia na. Ahile langa TV station, radio station la a, milim, sound, picture, station a pat a kilha ro chu, ve vin a po chu hu in na. Khulanga ka pha chu, khula pat a khu reflect an bol kit chu. Ahile station langa receiving antenna, receiving na, antenna hon. Ana met kit hi chu. Chu phat le. Penetrate bol a, abon keiya sound ahi, ahilou le picture ahi ti pa chu. Abon keiya chu, ahung kinungle lou va ahile. TV a lim kichih poi, ahilou le o kichih poi nati ho khu. Chu waveguide kitin tin angka kikhut ve to Hebrew pao, Latin pao, Greek pao ngen hi chu. Chu kikhut in tin angka chu hoitah a lha i, i lha le pha chu. Hoitah a lha i, i lha lou a le result soh thei lou chu. Ti chu um hin tin. Ngol thu bu bou chu me hoitah a sei a le. Aya chu eiho pao, eiho la che kisei jong le min mi ngol a i koi a na. Kisei nom lou chu. Ahile Vanthamjol a kisoldoh a na. Chu langa television station, radio station, antenna hon a met chu. Chu phat le langa i hon na. Oi, phat ta ja o. Milim jong hoitah a i mu na. Ti chu ye. Ya chu. Nuclear langa, bomb langa na. Scientist jong um e na. Agriculture langa lou bol lama scientist jong um e na. Lou bol lam iti technique, ipi ipi po ro dam ti langa na. Abang chu thingphung songphung langa botanist langa na. Scientist jong um e. Ju le va sa langa, zoology sa langa na. Scientist jong um e na. Lou lai lama chemist, chemical langa na, scientist jong um chu. Mi hi scientist ahi na, Pathen in apeh talent dungjuiya scientist hi chu. Kei hi physics lang kahi chu. Ka ha khol pen hi science and technology lang chu na. Ani na ka chipi hi education lang chu research ka bol hi. Abana social lang chu. Chu ahi na ka toh le. Award ka mu jouse jong hi scientist award jong jat ka kisan tam. Educationist a jong sim jou lou ta chu na. Chule social work a sim jou lou, doctorate degree jong na. Literature la jong ka mu na. Science a physics, PhD jong physics a television working technology a ka mu na. Literature lama Doctor of Literature jong ka mu na. Bible jong ha sima ka sim, Pathen na ka toh. Doctor of Divinity jong. Pa Doujapao le Pa Tongkhoyang in Divinity amu tabang a khu. Kei jong hi Reverend Ordain kai lou vanga Doctor of Divinity hoi kipe chu o. Nahet di chu. Hiche chu hin tin. Ahile, hiche chu Doctor, Reverend ka deichatna jong hilou. Hil na, amin ipi hi chu. Ama hi Doctor of Divinity pe thei momo e ti a chu, kana toh a chu na. Ipi thu bou chu. Hiche chu hin, ka ministry a chu na. Ahile, hiche chu hin tin a chu Pathen in mihem hi atohna ajat jat a pe a chu, kei jong chu Pathen in talent hi a chu eina pe a na. Hiche jouse chu kin. Give to the world the best you have, and the best will come back to you. Nanei phapen vannoi mite pen. Chutile aphapen chu nang koma hung kile ding ahi ti chu kin na ka toh chu. Chu kit le, unused knowledge is a buried treasure na. Akimangcha lou hetna chu, nei le gou sana dangka leineu a kivui mang tabang ahi ti chu na. Ichan in them in lang, ichan in doctorate degree som la jong le chun. Imacha na pansah lou va le, leineu a na vui mang ta thakhat chat chu na. Knowledge is to be explored na. Hetna kiti chu. Phon ja ari chu. The ja ari chu. Imang di lou pi chu. Ti chu ka chepi chu. Kipa um lheh jenge pu, i kihoulim hon na jong asot thim ta in tua hin chomkhat break ga lau te na. Impact TV ve ho jouse chomkhat break ga la khom u hite. banjom a kihoulimna ana nei khom kit u hitin, tuhin Pu Anjouva, award tamtah ho jong kamu e nati in na, thusoh ho lah a jong akimu jingin, chuho tuchan geiya hi ijat mong mong nasan tam ti neokhat nahin seipeh thei diu. 1997 August a pat a tuchan a hi award kamu mong mong hi state hen lang, regional hen lang, national hen, international hen lang, global level jong le na. 247 kitoh chat tan ahi. Atam lheh jingin mipi hon jong hatah a kahin kipahpi uvin. Ale chuho award ho hi aboncha keiya sei ding a chun phat tam lut val ding ahitan. Chuho lah a nangaisang pen award, chuteng le nangaisang ho lah a jong chu nakipana pen dehset nahin seipeh thei diu ham? Kangaisang chu tamtah um in na. Hijongle, inkhoa award ipi jong kihelou. Amasapen pa la kache Guwahati kaphah in kakingaito to le, kapu kapan bon theilou, kanam min bon award theilou, katin kajachan kahin kinunglen na. Ahin, in nung kou kit uvin kanung chen, kakilah in. Bharat Excellence Award kiti hi Lifetime Achievement Award ahin na. Che kakilah ni hin, kei jong kakipah lheh jengin. Pathen loupina khat kamun na. Anina kalhiso, kakipah behseh a kilhiso, kalhisona khat chu ipi ham tile. Glory of India Award and Gold Medal kiti Bangalore a 99 mama November lha hin Hotel Atria kakilah in Palace Road a na. Chua gold medal in nopi uva, gold trophy toh in pi u chun. Ajouva kasei, ka vision pa chu na. Pathen, kamanga Pathen kana kimupi. Chu kan geldoh in. Kakipah behseh in kalhi ni donbut in na. Ka Pathen kageldoh in, Pathen thangvah in um hen katin. He Pa, kalungthim chun, He Pa, kakipah behseh e. Nathusei jouse, tuhin kamit tah in kamu e, nasuhpan katia na. Chuchu anina ahin. Athumna, 1999 August a Washington khopia Ritz Carlton Hotel a, kaga kiman a chu na, paper jong present kan bol in. North East India chungchang thu, industrial chungchang thu kan sei in na. Hichea chun, Pride of India Gold Award and Gold Medal in pe uvin. Hichea jong chun, foreign gam a Pride of India kaga kisan thei a, gold medal jong in nopi u chu. Kakipah behseh in sum jong lakh khat in pe uvin na. Ka inkhoa, kanu kapan lakh khat jong mu khalou na. Kakipah behseh in ka Pathen, apat pat chun ka Pathen kathangvah in. Kalhi ni donbut in na. Kakipah val behseh jeng chun. Adang chu athupi tahtah tamtah aume na. KSA Award kamu na jong aume, kamu louna jong aume. Sana tumai kipehna jong aume, gold medal, na 50,000 man, lakh khat man, kipehna tamtah aume na. So chu seina tah te, chan chu. Akhohpi na kakipana pen ho, Pathen loupina kamu ho kan phongdoh e. Ale Pu, award san kiti hi amin bou na, fame bou ham ahilouleh, thil dang aphachom ipi ipi um am ti jong hi neokhat nahin hilchetpeh thei diu ham? Chuchu, Bible isim a ahile, thuchih bu na. Minphat kimu kiti hi, sana dangka sanga thupi jo ahi ti chu na. Leiset chunga, mihem in, ikihinpi chu minphat hi chu. Inchen, sana dangka sanga thupi jo chu minphat hi chu. Damsunga hi thilpha bol lama chimtih nilouva natoh ding, igam inam khantona natoh ding, mihem ngailutna natoh ding, na, vannoi khantona natoh ding kati le. Choi kabol le. Award kiti jong kahet phah lou pi chu kin. Hung kipe phat na hi. La rari ti jong le, la hung la pong nge ti jong le, speed post an that ji jong na. Hung lhung tho tho, na. Ahile, akah le, kalungthim a Pathen koma kataovin Pathen in. Naga che ding, kapeh nahin kipah tah a naga kilah ding ati phat le, kakona, kipah tah a kalah. Tua, kigin nia kakilah, ni kaga kilah kot jong hi, che lou ding kati ta chu. Ahile, program khat jong kanei jeh chu, Pathen in kapeh nahin, chen lang kipah tah a kakilah nati phat na chu na. Kilah tang kati ta, kon ko kai chu. Ti oi bou ve. Toh phat man, kipa man, pachatna kiti chu, koiham leiset chunga deimo ding na. Min ipeh le, tohdoh khat, thamdoh khat, boldoh khat, pehdoh khat inei lou le, kon chu chu ipeh dam na. Ti chu hi, min adel a mu jou lou hin. Ti chu ikipeh thei ahile. Pathen thilpeh lou chu ijat hi ti kachan thei dam ti jong chu, eimi ho hin lhoh ni hen nang kholdoh mo le phari ana. Asei asei seh sao pen kati. Ti chu ahi. Ale Pu, award ho hi tamtah aum in na, tamtah jong nasang tan nangma in. Chuho ti tah louva na, award nasan nom pen um am? Award kasan nom pen hi na. Tua ka target hi, keiman mu nge ta ka target jong hilou na. Ahivanga kadam sotna ahile, kabol bol ahile, achesa, tua kasan ho hi. 1979 a kipat a na kan toh a pat a, kum 30 sunga, na, kum 30 masanga kanatoh ho ga ngen hi chu. Tua kum 30 jou a pat a kanatoh ho jong aga kan mu thotho di chu. Na, kadam sotna le, katoh ga ho hi um intin, India government in jong nom le da le, Padma Shri, ahilou Padma Bhushanam, Padma Vibhushanam, in pe thotho ding. No, Bharat Ratna jong anom, nom le dau le, amu dinga lomkai a ka contribution chun, pe thei e tia le, ken apply bol hi jong leng, in pe thotho diu na. Radhakrishnan ka school min pupa jong khun, apply jong abol ahipon, na. India na lekha educationist hin, final education hin na. University a chancellor, mun tin mun tanga London la lecture na bol mi hin na. Ama tabang kai chu, Radhakrishnan tabang. Hijeh chun nikho khat le, in kipe thotho ding. Ka scientific research paper ho jong, hin khol, hin khol uvin tin, tu kadam sunga kamu lou a jong le, itu ichate khang le, Nobel Prize kamu thotho ding kati chu. Chu kasei chu. Kipapi na um thei jing e. I proudly say no. Pathen in jong phatthei naboh hen lang, namu teitei dingin na. Ahile abana kahin doh nom kit hile, mi ponthoh tah nahin, lekhabu najih jong akijah in, tuchan geiya lekhabu ijat mong mong nahin jih doh tam? Lekhabu hi, eipaovin 10 kajih in tu hi khat kajih lai tah hi na. Sappaovin jong 10 kajih doh in, ka publish in, tua hi khat kajih lai tah. International Peace and Love, One World, One People kiti hi na. Hi kaboipi lai tah hi. Ahile, chuho lekhabu ho najih ho lah hi, eiho Kukite khantou machalna ding toh kisai a najih um a le neokhat nahin hilchetpi thei diu ham? Jih lou ma lah lah. Novel jong kajih, love story jong kajih na. Chule lekha simna genthei a suthuh ding chu jong kajih na. Chule nampi semphat ding lampi jong kajih na. Chu jouse chu asim u le kichai hi. Koiman lekha sim nom lou. Eimite chu lekha sim nom lou chu, lekha choh nom lou. News jong sim nom lou, mi lah nom lou, subscribe bol nom lou, min alahsa sim ding, ti ngen hi chu. Simlai ho gelkhohna jal a school jong nahin boldoh in na, themjilna mun. Hiche hi ipi doi le tup nei a nan boldoh ham, chuteng le ichan geiya nalunggel banga tohdoh thei a um ham ti jong hin neokhat nahin seipeh thei diu ham pu? School kan bol hi, kasei le. Hi nge, themjil kana lam kana ngailut jeh in, Pallel a jong, chapang kana semin, Moreh a kana semin na, Saikul a kana semin, Keithelmanbi a kana semin, kasem e kati chu ojan kana pang in ti nei chu ong, chapang sem. Phai sunga kana semin na, abana, Lamka jong kana semin. Ahile, Pathen in 1998 chun France World Cup laitah chun mang khat ikimupi kit in na. 2004 le nana toh jouse nangah ding. World Vision a kapan laitah chu. World Vision a program coordinator toh CEO katoh a na, kapan Saikul gam Sadar Hills kasem laitah chu. Christian school principal toh kapoh kit nalai na. Anu ma numei Jesu na school, jan le survey na, nilhah le. Chu kana bol laitah chu, ini kimupi a. Kum 2004 hung hile, mi noiya nakon talou ding, nangman. Chapang hinkho semna ding, ken kakou neitan, chapang hinkho nasem ding tai. Chapang hinkho nasem ding, mi noiya natoh talou ding, nangman. Kholgilna natoh, kangansen ho jong phatechan nakitoh ding ati phat na chu. Sum nang kanei lou pi, ahivanga phat lhin phat na kipan tan, kipan tan ati le. 2004 la chu kakipat a kabol jing le na. 867 kanei chu chapang. Tuni chan geiya chapang kim chom lou na. Khangtou tou koma school bou kiat lou jeh a na. A school min jong nan sei thei. School min. Ha? A school min. Ka school min Doctor Sarvepalli Radhakrishnan Foundation School chu. Tuibong. Khopi veng a na. Lamdin kom ta. A hello lai ho jong um ti jeh a chu kahin doh. tantan ahi in na. Pu ahile, natoh phat tamtah nahin bolna bana, mabana jong hi tohgon tamtah nanei ding katahsan in na. Chuho tohgon nanei ho hin ichan gei eiho Kuki nam a hi phatchomna ahin bo thei dem ti ho jong themkhat nahin seipeh thei dem. Tua ken kaboipi chu ahile, ka school jong khu, tua mun thah kachohna jong khu, lei kisuh hih in tin na. Lei hung kisuh le, secondary upgrade dinga, college upgrade dinga, hoitah sah ding. Secondary jong koi ding na. Langa jong, eiman jong, secondary lang chu ahile, 11, 12, BSc lang ho chu kikoi thei le. In jong ichena thepna ho hi impact kibol thei chu. Ken lah chu nim behseh in tin oja hon jong. Nang vaibo kipoh lang, teaching nei bol da pi ta, kihon pu tauvin kati tile na, oja hon. Teaching kabol lou na hi kum 5 kum 6 pi ta chu. Masanga chu Maths, Science, ahilou le English, ahilou le na. Any all round subject kabol thei jeh chu. Kana lah jui chu. Tua jong oja ho absent lou va chu kah le, kaga hil chu na chu. Hichu hin. Chung chu na khat chu kit pi tam ta le. Kagel chu. Tun, tu khangin. Even 21st century, in the beginning of the 21st century in, inam miten. Hemkhulun in ipi bol ham ti he hih jongle na. Tun in the middle of the 21st century, 2050 lang le, kana dam kathei tapoi, kana dam lou kathei tapoi na. Hiche lang phat le, tua peng ho kathei poi, tua neocha cha ho kathei poi na. Kum 8 kum 10 hon. Kapu ahilou le kapa in, ichan geiya natoh a, ipi ham atoh ahi ti ahin hol uva, na, mi nung ahin phah thei na diu, ngen tah kaboipi hi chu. Let them excel other nations of the world. This is what I'm targeting, na. Chuchu kahi chu. But our people did not know what I'm doing. They call me a fool, but I'm not a fool. I'm the wise man in the sight of God and in the sight of the wise man. Hiche kahi bou chu. Nikhat teng le vang mi jousen jong ahin het teitei ding ahi na pu. Ahile, tua hi Pathen mapuina nahetna bana na, thuchih nachepi ho hi themkhat nahin seipeh thei diu ham? Ken thuchih kachepi chu, Bible a hi, amasatah in chomkhat na le lenggam hon masa hi, chuteng ni cheng ti chu na kipeh be ding tiu. Hoitah kachepi na. Pathen chu ahouten thutah lhagao a hou ding ahi na. Lhagao hin, ahouten thutah lhagao a hou ding ti phatcha kachepi na. Chukit le, khat chu ipi ham tile, Pathen in keima nahin kouvin, keiman nadonbut inting, thil nasatah kiselguh naseipeh inge ti jong hi kachepi chu na. Chule, Timothy sunga Pathen in, Paul in Timothy ana tilkhouna, chimtih neilou a thilpha bol ding inam sunga na, insung. Chuchu kisei a le eiho Kuki sung tina tah chu na. Chuchu bol ding. Chule, ihung pena sagoh kiva kipeng, nikho, ithi teng le sagoh kiva kile ding ti pa hi. Leiset chunga hi, I don't want riches. Na. Haosa ding kana got chu kagot lhan lai a. Number 4 joh ding, na. Ahilou le, ipi ham bol ding, thinggai joh ding ti hi kana gel man chu. Ahile, kapan insung maicham a, hiche Bible chang asimdoh a na. Leiset chunga haosa ding, thil phalou a sum ngailut lou ding ati, houlimna bol phat na. Bank a kanga a. Haosa lunga natoh ding, chuchu alhoh hin, Pathen kipana ahi, ti achi sei, asei phat na. Pastor ho gram kiti KBC a mi kitah hi chu. Mihao beh lou na. Tah teng thu sei chu. Ajo um thei lou chu kapa chu. Chuchu hin. Ama kum 89 hing tan, adamna lai hon na kanu le kapa jong. Chuchu hin. Hijeh chun chu kahin chepi hi. Proverb kachepi hi le. Napoleon in, "There is no pain in the wound received in the moment of victory," ti na. Gal jo pet a, na. Itahsa chunga maha um pa khu ana poi ti chu. I kipa teng le, iti bang i ken a jong le, i nat lam kithei talou chu na. Hiche sei pa khu kachepi chu. Ka genthei lheh vang a chu na. Nikho khat le, I will be so happy na. Now I am so happy. I can go everywhere as I like. If I want to go to America, within 2-3 days I can go, no problem. Because no, there is no restriction for me in visa, no? Chuchu hi be chu. Who provide that one? God provides for me. Chuchu na, hung ta chu. Iti jeh chu, achu kit le, "Give to the world the best you have and the best will come back to you," kiti jeh a kasei pen chu na. Chong chu kachepi na. Achu kit le, "The summit of happiness is reached when a person is ready to be what he or she is." Ati khu na, Napoleon asei mama chu. Ipu Mahatma Gandhi in ipi asei em? "If the toil is great, so is the fruit thereof." Na. Natoh pa chu alen ding le aga jong len ding tina ahi chu. Naha toh a itoh le, itoh ga jong len ding, tam ding lou tina ahi chu na. Hichu kachepi chu. Achu kit le, Swami Vivekananda in ipi asei em? "Great things can be done by great sacrifices only," na. Thil lentah, thil nasatah tongdoh nge tai le, sacrifice, kipehdohna nasatah nei ngai chu. Chu kachepi a na katoh e. Na thuchih chepi ho chu kitilkhouna um lheh jing e pu. Ahile, panmun sangtah nanei toh kilhona gamdang a na foreign a mun tamtah a nache ding tahsan aumin, hoilai lai gam nache tam, chule amaho gam a kona chu ipi eiho nam sunga kihilna thei nahin mudoh am ti jong neokhat nahin seipeh thei ding. Europe gam a kachena chu ahile na. London khopi a vei thum lang kache na. Akhopi kachena hon sei ding kati na. Moscow, Russia khopi kachen, Kyrgyzstan khopi kachen na, Bishkek a na, Uzbekistan khopi Tashkent a kachen na, Armenia a kachen, Kazakhstan na. Chu ahi. Kachen, agam uva eiho dinga kihilna thei chu ipi ham tile, agam u thing sat sat in na, cleanliness damtheina angai in na. Miho akitah thei uvin, khutdo jong kamu be pon na. Hiche bang chu ahi. India hung lhun a le inu ja hi na. Anina, Dubai khopi hi vei nga, 2013 a patsa che jing kahin na. Every year November a che kahi. Tua jong November a che kit kahi. Hiche Dubai khopi a hi, ipi ham kamu doh chu ahitale, akhantou dan u le anasat dan u chu, aphat dan u chu na. Gal la kithei kha lou na. Koima kenga la vah talou na. Gari ngen, gari ngen na. Hichu hin. Agam sung theng sat. Lampi nal deh. Gari chunga 120 speed a ilen a, cha khon itun jongle boi lou. Lam nop dan chu na. Van gam bang jing ahi. Chan geiya chu mi khangtou hin na. Hitabang chu India jong bou, hitabang chu um mo ahipon, ahivanga India hi corrupted jeh ahi na. So jouse chu um thei jui lou hin. Chu khat ahin. Bangkok khopi lah a kachen, Singapore khopi lah a kachen, na. Chule America, USA gam a sei dia chu South America vang kache kha be pon na. North America lang vang kaha che, Washington khopi hen lang, California lah, Los Angeles lah na. Chule North Carolina lah na. Adang dang tamtah kache chu. Hia chu, mi gam kachena chu, kei a dinga chu, thil thah thah kageldoh, ka research bol mi kahi a chu na, thil thah thah kageldoh, mihem kimanchah dan, khantou dan, phat mantam dan na, min time dungjuia sumlo chu na, chu hi kaven, eiho, eimite, Manipur hung lhun le, Delhi lah a pha rom nei, min time dungjuia sumlo rom nei na, Manipur hung lhun le, hotel a, nilhum keiya, natong lou, natham lou a, kihoulim uva mi adem na. Hitabang ho hi. Hoiya pai mi pha diu. IGP chun, kei chu dem dem be to ka. Lungkham um tah ahi chu. Ahile pu, achaina dingin na, simlai ho kitilkhouna thei thu, chule simlai ho chunga nu le pa mopohna neokhat nahin seipeh thei diu ham? Simlai ho khantouna thei ding na. Tulai a simlai hon het ding chu ipi ham tile, inu ipan, ulsa lunga, kacha hi nikho khat le agol apai khat toh kibang hen lang, amit hah hen na. Mi noiya kun da hen. Ama, aji acha kivah theina ding, kibol doh thei hen lang hihen, kei ti kan thei ta jong leng. Ati uva, eiho dinga sum le pai ho lou chu, inu ipa ten lekha sim lai uva hi na. Ithip ding u, ihoi ding u, igol khat beh kiphah ding uva. Hahsatah a sum ahol uva, lekha isimsah u. Hiche chate, tute hon ahethei pouvin na. Nomtah a lekha kisim dan ngaito uvin. Ajou le, ahung let phat u le, akisih tamtah ahi na. Tulai velou chun, BA sim, MA sim, anu apan, genthei tah a avah, agal a khatcha umlou na. Ahi chu chu natoh lam mu jou lou, athip lou jeh a chu. Asim tho chu. Athem hilou na. Thipna dinga sim louvin, them talouvin. Asimdoh tho le. A BA MA chu simdoh tho jongle, imacha ahetna neilou jeh a chu, hoiya iti manchah ding ahet talou jeh a chu. Boi ta chu, service la mu thei talou na. Private school jeng a min dei talou chu. Hijeh a chu, ji anei kit le, aji jong, anu apan avah kit nalai ding ti asei chun. Ama jong avah ding, achate jong avah ding. Hiche tabang chu um chu na. Hiche chu leiset chunga damun ahi bou nahi. Chu chu peldoh ding ahi na. Hijeh a chu lekha jong hi kivahna thei dinga simdoh ding. Manchah thei dinga simdoh ding. Ahi school chapang hon na. Themna dinga lekha sim a le kiboi lou hi. Competitive a jong kilolhing. Na. Government service deilou a jongle eima joh employee jal a kipang. Employee tamtah kigoi thei. Na. Hiche chu. Amavang, ithip lou ahile, school jong kibol thei lou, mi jong kihil thei lou, na, service jong kimu lou, imacha kipang lou, min jong dei lou na. Chuphat le, ipi ham aboi chu. Inu ipa jong boi, ichate jong boi, na, chu hi. Hijeh chun nu le pa ten jong ichate hi, lekha isimsah ahile, vetsui angai in na. Phatea sim inam ti hi. Vetsui ding, taona toh thua, phatecha hil ding ahi. Chaten jong kanu kapan, lekha isimsah hi, koima cha ding ding ahipon, keima khonunga, keima kihinsona ding, kivahna dinga kanu kapan. Tua aman hichan gei genthei thoh hi kei dinga khonung le kahin chendohna ding, kanopsahna ding ahi ti, ageldoh diu hi, ihet diu ahi. Kipa um lheh jing e Pu, mabana Pathen in, nathilgon ho jouse jong toh molsona nahin pe be in, tin phatthei naboh jing tahen. Nge, kei jong kakipah e, Pathen in Impact Television jong phatthei boh hen lang. Inko Khailun jong Pathen in mabana mapui jing hen lang hihen kakipah e. Tuni Chipinthei Talk Show a 11 vei channa a Pu Doctor H H Mate toh kihoulim khomna hichan chu ahitan, mabana guest thah ho toh ikimuto kit kahseuvin Pathen in damna eipeh cheh tauhen, kakipah e.